Bubagra long live! BJP CPM yakarwi phainai se khabai kubai lamsogo. BJP CPM yakarwi phainai se. Chini Doyalkami VC, Amtoli Golaghati constituency, Boxanagar, Assembly Boxanagar. Oro tini chwng chini BJP tei CPM yakarwi 28 family, 90 voters ni Bubagrani yak romwi, Bubagrani hat dhori ajke amani Tipra Motha jogdan koreche. Borokno chwng yachagwi, kha kwrwi yachagwi naharkha. Agami dino chini manthaino manani bagwi chwng borok chwngno logi rwnai hinwi ang kha khaio. Tei borokno chwng bwswk chwng borok bai chwng thangsa khe choba khainai. Amtoli Golaghati constituency Doyalpara VC te BJP এবং CPM ছেড়ে 28 ফ্যামিলি, 90 ভোটার আজকে বুবাগ্রা হাত ধরে আজকে তিপ্রা মথা জয়েন করেছে। তাদেরকে অসংখ্য ধন্যবাদ এবং আমি বরণ করে নিলাম নবীনদেরকে। আগামী দিনে তিপ্রাসাদের যে গণতান্ত্রিক যে পরিপ্রেক্ষিতে যে আমাদের যে আদায় এবং আমাদের যে দাবি, সেটা পাওয়ার জন্য তারাও আমাদের সঙ্গে একসঙ্গে ঝাঁপিয়ে পড়বে। আগামী দিনে আমরা একসঙ্গে কাজ করব, সেই জন্য তাদেরকে আমি আজকে বরণ করে নিলাম। তারা, মানুষ এখন বুঝে গেছে, পাহাড়ে সমতলে মানুষ বুঝে গেছে যে একমাত্র লক্ষ্য হচ্ছে বুবাগ্রা। বুবাগ্রা ছাড়া ত্রিপুরা রাজ্যে এই উন্নয়ন এবং তিপ্রাসাদের যে একট, সেটা কিন্তু একমাত্র সম্ভব বুবাগ্রা। তাই তাদেরকে আমি অসংখ্য ধন্যবাদ। আগামী দিনে আরও এখানে বিজেপি এবং সিপিএম ছেড়ে তিপ্রা মথা এবং বুবাগ্রা ছায়ার নিচে এই সবাই আসবে, এই আশা আমি রাখছি। Tini abo bo VC o joining program khaijakha. Hambai. Tini chini Doyalpara ADC village, o jaga o tini 27 family, 90 voter, bo tini chini bubagrano hamjagwi naikhe, chini bubagrani ideology no hamjagwi naikhe, tini o jaga o joining program khaijakha, tei bubagrani ideology no hamjagwi, tei chini o jagani amchaini leaders rokno hamjagwi naikhe, bongni bujokjakma bai khe tini chwng bubagrani thansa o phaikha borok. Hwnkhe tai tini o program ni bisingtwi khainai khe gunda bo tini amchaini joto lukurokno no je mansak bakjak jak. Hambai.